Эй, ассалаум алейкум, достар! Сіздермен бірге Али.кз. Бүгін біздер сәби ойынды жалғастыратын боламыз. Достар, сіздерге көп-көп рахмет. Смело лайктарыңызды басып каналға тіркеліп отқандарыңызға, достар. Эй, жандарым, өте-өте ризамын. Достар, осы видеоны бастамастан бұрын, достар, сіздер давайте келісіп қояйық. Смело, достар, давай 20 000 лайк, баяғыда 30 000. 40 000 елде жоқ лайкты жинап тастаймыз, және де тіркелмегендер қызыл кнопканы басамыз. Төменде подписаться-ден қызыл кнопка бар, соны басамыз. Бұйыртса, біз миллионға жетсек, сіздерге тосын сый дайын, достар. Сондықтан миллионға жеткізейік. Мысалы, мен қарап отырсам, достар, бізде деген бір адам, яғни менің бір фанатым, 3 аккаунт ашса, ашып бастаса, 3 аккаунт, сонымен тіркеліп, күнде сол аккаунтпен көрсе, мысалы, бізде 100 000 адам аккаунт ашатын болса, достар, 300-де немесе 2 аккаунттан да, достар, 2 аккаунт ашатын болсаңыздар, ойлап қарасам, біздің 100 000 адам 200 000 адамға дейін өсет екен, достар. Сондықтан ойлап қоям, егер менің бір фанатым, достар, екінші аккаунтын ашып, омен маған тіркелсе, 2 аккаунтымен де лайк басып, күнде қарап жүрсе, біздің просмотрлар, біздің статистика, яғни лайктарымыз және адам санымыз өте көп болады екен, достар. Сондықтан давайте сіздер екінші аккаунт ашыңыздар, және де тіркеліңіздер, сонымен де күнде қарап комментарий жазып жүріңіздер, достар. Келістік қой, давайте онда сіздерден күтем, сразу біз 700 000 болатын шығармыз, достар. Давайте менің фанаттарым оны істейді, достар. Так, сөйтіп Қазақстанның YouTube-ын дамытуға болады, достар. Біздер енді көп созбай бастайық. Ал өткенде біз мамамызды іздеп келген болатынбыз осы жерге, бірақ біздің мамамыз жоқ, достар, солай емес па? Енді біздерге бұл есік ашылды, бірақ осы есікке біз кіруіміз керек. Мына жерде қан ба, бірдеңе жатыр. Музыканың дауысы жаман. Эй? Мына есікте өткенде біз деген кірген есігіміз емес па осы, чё-то, а? Апасы не, достар, қараңыздар. Ия, біз мына жақтан келдік. Ия, қателеспесем, біз келдік мына жерден. Бізге сыртқа шық деп тұр ма әлде? Свет жанып тұр. Достар, асықпаймыз. Асықпаймыз, кіреміз, достар, тағы да. Көрек, біз әлде мына есіктен келдік те. Ойбай. Йо-моя, мына есік бетон, достар. А, онда біздерге ана есікке кіруіміз керек қой. Йо-моя, үстін дірілдеп отыр, достар, кейде қорқам. Қорқынышты, достар, кәдімгідей, бұл ойын қорқытады адамды. Бастамасы ғой, әлі қайда, достар, біраз жүруіміз керек. Так, біздер бұл есіктен кірдік, мына жерде міне мынау құлады. Аха, онда білем. Біз енді, әй, не жүрмей қалдым мен? Жүрмей қалдым, о. Уф. Фуф, достар, қатты тұр еді осы бүгін. Не шықты жаңа, көрдіңдер ме, өткенде елес, достар. Йо-майо. Қай жерден шықты? Мына жерден шықты ғой. Достар, көрдіңдер ғой, қарғыс атқан үй сияқты мынау, еще құртты қандай. Кішкентай балаға, достар, еще сондай заттар шығып тұр ғой. Заң қайда мынау, ұят қой деген. Мынасы бізге ашылып жатыр. Біз өткен түйіп. Аңғарақ, чорный кілең, нандай пальто. Мәне біле? Аржақта біреу отыр, достар, аппақ болып елес па? Кірет, бірекей? Что это? Білмейм, мен сені сұрап отырмын ба? Не бұл? Достар, аңғарыңдар. Бұлай өтсеңдер, мұна жағы өзі түсі ма? Еле білмейм, бір ойлау қабілеті ма? Сондай сияқты, қараңыздар, себебі, достар, серия өкпетті, яғни күлгін ба, қалай айту ғой, күлгін деп қалған. Әйле дұрыс айттым ба, білмей, серияның қазақшасы қалай? Мынау біздің мамамыз, достар, да? Қолында бірдеңе ұстап тұр. Сәлем, мама. Не өкпеткен түріңе? Йомай, алайық қолынан. Әне, достар, айттым ғой, бір қиялыма, білмей, сондай бірдеңе өтем. Біздер кірдік. Тапты бассаңдар, инвентар шығады екен. Мамасы өлең айтып отыр. Елек қыз. Русалқы ма бірдеңе. Достар, айып етпеңіздер, қорқып кетсем,
Кәдімгі де шынай, мен вообще ойнаған жоқпын, бұл ойынның видеосында көрген жоқпын, бірінші рет көріп отырмын мен. Құлаймыз ба біз? Әлде құламаймыз ба? Астымызға төсейтін, ой. Ойбай, но не, менің қолым екен ғой. Давай, құласақ құлайық. А, жоқ, загрузка, достар. Ё-майо, өте қорқынышты ойын. Ты в порядке? Біз қайдамыз? Біз даладамыз ба? Аржақтан қараңғыра. О, что это за место? Катайтса олатын жерді қо, анау дәді осыр. Қозғалып тұр өзімен өзі ша. Так, бұл қай жер дейді? Мен мүшкім айда, әф бассам фонарик жанбайды. Ой бай! Но кеатыр екен ғой, келе ғой, не істейді екен, қайтеді екен. А, айналы өту керек па, қайдан білейм мен деген. Құдай, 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 көзің қара өзінің. Ой, пути-пути. Жүр кеттік. Домик? Домик, да? Что он тут делает? Үй бар екен осы. Мамамыз мүмкін осы үйдің ішінде шығар. Жүр, мүшкі. Есігі шиқылдап тұр. Значит, ішінде біреу бар. Дайындаламыз. Заперто? Жабық. Если ты мне поможешь, то я смогу открыть ее изнутри. Сен маған көмектесең, мен ішіне кіріп, ішінен есікті ашайын дейді. Ой, келе ғой, жаным, ой. Жаным менің. Упы-тупы дейді өзі. Так, кел. Мін. Оп. Достар, біздер мінгіз жібердік. Оу, посмотри на это. Ашы жинт, аканса мен сені күтті тұрым ғой мағадан бері. Ашам екенде 4 сағат болып тұрған ма. Не тауып алдың, мына ойыншық жаңа көрдің ба? Вот опять. Тыңда дейді. Кажется, звук доносится из-за этой двери. Должен быть способ ее открыть. Наверное, не тұр ма? Эти штуки словно как-то соединены. А, мына жер бірдеңемен байланысты дейді тосар. Эй, қайда баратсың? Эй! Тоқта! А, мана тапта. Давай, кетші былай. Может, ты нужен какой-то ключ? Мынау ключ шар. А, иә. Кто-нибудь использует. Прикинь, сандар. Тосар, абайлаңдар. А, жабамыз екен ғой, да? Ұйын, басын өтіп кетер, абайла. Так, бұраймыз, достар. А, былай бұраймыз екен, да? Вот. Ойбай. Смотри. Ойбай, өзің бірдеңе істей бер. Почему она не открылась? Атлат қазір, қаш! Давай придумаем, как ее открыть. Бірдеңе мен ашайық дейді. Сандықта бірдеңе бар шығар, күте тұр. Дым жоқ па? Қызыр? Так, есіктерін ашық. Бірдеңе бар болып тұр ғой, явно мына жерде тығылып тұрған. Дым жоқ па? Мен ашылмай қалды осы логиканы қара. Мә, енді ана тірек болып базар жоқ та. Жабылай мүшік. Ой, мына тірек болып. Мынаны жапшы, итерші. Ішіне дым жоқ ойдың, походу. Дым жоқ, кетші. Астын қарап жүр. А, қара. Үй! Айт сен, ауырам десең, егер айт, ауырам деп. Мынаның бір жерінде жабық болып тұр ғой. Мына. Ашылады ғой мына жер. Мышкінің басын суырып тұр ма? Что ты нашла? Довольно маленькая. Кнопка ма? Кажется, моя лапа пролезет. Кнопка тұрған сияқты, достар, мен көре алмай тұрмын дұрысып. Менің қолым сиятын сияқты дейді. Давай, тық. Ага, это кнопка. Ой-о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 й-
воспоминания, открывай дверь. Ашлду, достар. Меня хамда штунгла, так. Если мы найдем больше воспоминаний, мы найдем ее. Кремзба? Нам нужно еще три. Бергеле, купсюли юрме, давай, чур. Интересно, куда мы попадем? Пупсигум менің жүр кеттік Кремз. Если честно, ағыси Кремз жостар, кеттік біздер бір қиялма бір әлемді жүрміз, басқа жерде мамамызды әлі іздеп жүрміз жостар. Бірақ қызықты ойын болып жатыр, мен арғарай ойнан келіп баратып тездетіп. Сіздерді арғарай көргілерін келіп баратыр ма? Давайте, жостар, қазір. Вот. Қайдан ол? А мен қолымда кен бар. Так. Не істейміз. Ой. Ой. Опа, вот раз. Ну, все не так уж и плохо. Джунгли, ма? Надеюсь, что воспоминания близко.
Біз бір жерде жүрміз, достар, бір жерге келдік. Короче, қарап отырым, былай қарап отырым. Жота түсіне алар емеспін. Но не? Ой, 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 біз айналдырот. А, есік. Карусель ма бірдеңе ойдым, но. Ой, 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 түсік балай. Ай, ай. А, сон тұсап тұр екен ғой жаңа азетті. Біз алып алдық, бірақ тап. Үкі, достар, үкінің басы. Тағы да бірдеңе шиқылдай. О, вон там. Кажется, мамамыз ба? Мамамыз тап қасақ. А, арғы мосқа барсақ, екінші анандай бір қиялма бірдеңе пайда болады дейді. Ойлау дей ма, елі еске түсіру ма, сондай бірдеңе де, достар. Да, біздер зырғанаймыз ба? Кеттік! Күшті кім мұна, отек аяқпын түсе қойды, біз болсақ қасқа. Қом-қом болып, артымыздың, о, тағы тау алдын. Біз бұл зетті, а, мұналар салдып тұр ма? Ой, а, мұнау андай не ғой? Бір-бірін салмағын басып отыратын білесіздер ме, достар? Мына жақта біреу отырады. А, бізге мынаға міну керек, достар. Бізге сондай заттар табу керек. Мынақта балдардың бұрын өлген балдар ма, достар? Қараңдаршы, мынақта горка заттары бар да, бірақ ойнап жатқан балдардың дауыстары қалып қойған, қара. Қорқынышты емес па, де? Ойбай. Мынаның ішінде не бар екен? Біреу таптық. Аламыз. Әй! Есік жауық болған дес? Жауық болды тұсып. Біреу кеятыр. Біреу келе жатыр. Келіп тұрды, есікті ашты, достар. Мешкім қайда менің? Жақшы. Біреу мұна жақтан бақыр жүрмесін, достар. Оң жақта байлаймыз. Осторожно. Нан артында тұр өлгім. Жоқ. Онда не біреу есікті ашты, да? Жүріп келді, дүрк, жік, жік, детті. Ойбай, нақты жылап отыр, балдардың дауысы шығып отыр, достар, айттым ғой, мына жер қорқынышты деп. Мынау көтеріліп кеткен жаңа, біз мына жаңа мінген екенбіз ғой, да? Мынаны енді тартып алуға болмай ма бері қарай? А? А, жоқ, онда ар жағына мінуіміз керек бізде. Ой, ой. Қорқынышты. Мешкі, сен де салып жіберейін. Вот, үшеуін салдым. Мен тағы қайда бар? Қорқып тұрғаным, достар. Біздерге мостан өту керек. Бұл Бісміллә. Бұл әлі қиял, достар. Мынау әлі ойын емес, дұрыс. Білмеймін, бір еске түсіріп отыр. Біз мана өлген жер садикке келдік ғой, мында не? Қорқып тұрғаным. Арғы. Ойбай, топ. Топ томалап жүр ме? Бірдеңе жатыр. Фонарегім бар еді, ол мен айтпақшы. Ойыншық. А, осы ойыншықтарды да қойсақ салмақты болмай ма? Мына жақта біреуі бар сияқты, жота қарап. Қарап көрейік қазір. Мен ай. Лопаты бар екен. Лопаты мен жері. А, міне. Так, не істеп жүрміз біз өзі. Бала адасып кетті. Аржанда не бар? Үкі. Үкідің артында мынандай бірдеңе жасырылмаған шығар, да? Хм. Сурет, достар, ана мышкі мен есікке кіріп келе жатырмыз. Так, ойбай. Екі үкі шығып кетті ма? Қалай-қалай өп кетті? Ә, достар. Жаңа жолымыз қайда біздің? Біз мына жақтан келдік қой. Йома, үкілер жауып тастады, достар, прикинь. Алсаған керек болса. Ашай! Хиомай, жап жаңа келген жеріміз ғана біздің.
суретті ал деп тұрған шығар маған. А, қараңдар енді. Бүрікі жоқ. Құрмай. Айтеттін аларың. А, жаңа біз мәқті шыңқырды көріп едік қой, дай, достар. Со шыңқырға түсік көрейік. Ух, қорқыншыда секіреміз. Есік жабылып қалды. Біз кіргенде жабылып қалды, біз кірмесек ашық тұрған есік ол дейді негізі. Тәкте дейді фонарик қыламыз бізді. Иә. Ағы нақта бір сөйлеп. Бұл не тут страшно? Мағанда қорқынышты. Твоя мама в порядке. Мағанда қорқынышты олып тұр сол осы жер. О, біреуін таптық. Абайлау керек. Абайлауымыз керек. Мен ақымақ көріңдер енді, мына екі жастағы сәбиді ақымақ қылыңдар. Қазір мен ананы алсам, достар, құлақ кетеді мынау явно, да? Ақымақ көріңдер, мен қазір онда бүйтем, қара. Алам да тек сразу қашам. Ух, ана жақта үкі шықты. Хюмай, да? Жаңа жоқ еді ана үкі. Құламай қалдық. Ой. Йомай, ана түрің қара. Алуға болмай ма? Жүрсен алуға болдай. Жоқ ұстап болмайды. Тәк. О, есікті ашуымыз керек. Давай. Біз шықтық, достар. О. Енді жаңа жер табуымыз керек. Ойбай. А, ана мосқо. Біз ары қарай кету керек, ары қарай кетуіміз керек. Тәк, достар. Ойбай, құрсын. Ойбай, нанғара. Қорқынышты да? Достар, смел лайктарыңыз басыңыздар. От души, достар, кәдімгідей каналға тіркелеміз. 700 мың сразу жасап соғады. Мен добы әлі домалау жүр, достар, өзімен өзі. Та біздерге қашы жүгіріш бұл. Фонарикті алу керек, сонда тез жүгіреміз. Так. Мына ойыншықты енді қоюымыз керек қой мына жерге, да? Сосын бізді салмақ қылып басып тұратын шығар. Так, төртеу. Мына. Төрт ойыншық. Давай. Әлі де екеуін табу керек. Мен салмағым жоқ енді, давай, барам. Мен, давай, давай, давай. Ах, жетпей тұр. Йо-майо. Бізге тағы бірдеңе керек. А, мана мына жақта бір нелер бар еді, соны алып келейін қазір. Велик тұр мына жерде. Так, мына жақта алып бірдеңе жоқ па? Тас жоқ па, қойып қатын. Короче, достар, салмақты қылу керек қой біздерге, так. Мынаны алып алайық. Мына да бір салмақ жоқ. Ана допты қара, әлі домалып жүр. Йо-май, көзіміз бұлдырап кетті. Давай, давай, давай. Жүгір, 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 жүгір. Мынаны салып көрейік қазір, достар. Мүмкін осыдан кейін бізді көтеретін шығар ана жер. Бізге тек ана ағашқа мініп кетуіміз керек, короче. Ал мына жаққа салмақ керек болып тұр. Ана ойық байық. Аха, тағы бірдеңе жоқ па? Ана регіміз қайда біздің? Мынадан біз зырғанап түстік пе мана? Так, мына жақтарда бір ойыншық-пойыншық жоқ та? Давай көрейік ал, я бісміллә. Жүгіреміз, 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 жүгіреміз. Опа! Йо-май, өстіп кетті. Йо-май, бір құтта қандай бір тырнау ұшпа, тырнайтын не бірдеңенің арқасында, достар, біздерді көтеріп тұр. Біз системаны бұзып кеттік, ойынды бұздық біз, достар. Негізі ана жерге бәрі ойыншықты толтыру керек іздеп. Ал біз оны толтырмай-ақ, достар, не істеп кеттік, алдық кеттік, так. Біздерге тағы көтерілу керек. Көтеріліп жатырмын. Біз мана мұсын өтеміз керек. Ойбай, дауыс та өзгеріп жатыр. Та өзгеріп жатыр, достар, астарында бірдеңелер шығып жатқан сияқты. Ойбай, біреу келе жатыр ма, или бірдеңе істеп жатыр, достар, қашайықшы. Үкілер, не ғып жүрген үкілер мынау? Мынау керек емес па? Так, міне, достар, мына мұсын өтеміз. Оп. Оп. Ух, әдейін басып жатыр, да? Ей, аяғын кіріп кетеді. О, достар, өтіп келе жатырмыз. Тек біреу қорқытып жібермесе болды. Пока нормально. Достар, сіз мен лайктарыңызды басыңыздар. Біз бір қиялдан өттік. Еске түсіруден өттік. Е, ладно, еще разок. Вот так. Ойбай. Не өліп кеткен оған? А, мынаны беріп тұр енді. Достар, біздерге елестетіп отыр. Вот, тұрш. Оп. О, наконец-то. Видимо, мы уже близко.
жүре бергім келеді кинаның үстінде. Тұр. Да, біздерге жетіп қалған сияқтымыз осы. Тұр, сен досың ба, бала? Тағы секіреміз, мамамыздың музыкасы айтып отыр. Лайк, достар. Біз? А, мана домикке келдік, достар. Мынаң астына өтіп кетуге болады екен ғой, да, мен төбесінен түсірмін. Нам надо найти безопасное место. Давай. Манағы енді тағы салатын шығармын жаң қолына беріп тұрған затты. Өй! Наверняка, она очень волнуется. А, мынаны саламыз осыны жерге, да? Но не бойся. Вместе мы совсем справимся. Қорқпа, біз екеуміз бәрін... Я уверен. Сындырамыз екен, короче, андай. Ну, ты уже и сама во всем разбираешься. Бәрін шешеміз, дейді я. Так, тағы да жабамыз. Айналдырамыз. Енді есік ашылады шығар. Так, айналдыру өте қиын болып кеткен ба? Ой. Ой. Айналдырамыз. Қашамыз! Қаш! Атлат қазір. Ой-бай. Ашылып отыр. Да, так её гораздо лучше слышно, правда? Эй, аша бер. Просто даланы қарап келатырмын ғой, бір арттан біреу еріп келатыр ма? Жүр. Отыр. Ой, жан, сипала. Ой-ой, пупсик мой. Жүр кетті. Так. Ты готова? Басқа есік ашылды ғой деймін, достар, көрейік. Секіреміз. Мамамызды әлі тапқан жоқпыз. Нормально. Бәрі жақсы. Бәрі нормально. Үйге қайтып келдік. Ана есікке кіру керек. Жоқ, мен кірмеймін болды, достар. Сіздер смело лайктарыңыз басыңыздар, каналына тіркеліңіздер. Давайте аман сау болыңыздар, осы жерден тоқтатамыз. Келесі бөлімі, үшінші бөлімінде мамамызды табатын сияқтымыз, достар. Сондықтан смело лайктарыңызды басамыз, каналға тіркелеміз. Давайте, достар, әдемі комментариямызды жазамыз. Мен сендерге лайктарымды басам комментарияларыңызға. Сондықтан, достар, go! Лайктарыңызды басыңыздар. Давайте аман сау болыңыздар.